Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak ohin Prezidente Repúblika José Ramos Horta nomeia Juís Afonso Carmona husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia hodi substitui Prezidente Tribunál Rekursu atuál, Señór Deolindo dos Santos, ho mandatu durante tinan haat, hahú tinan 2025 to'o tinan 2029. Nomeasaun Prezidente Repúblika ne'e bazeia ba Dekretu Prezidensiál ho númeru 35/2025, ne'ebé publika iha Jornál Repúblika iha loron 29 fulan Abríl tinan 2025. No daudaun ne'e maluk sira atu hatene kona-ba serimónia toma pose ba Prezidente Tribunál Rekursu foun, Juís Afonso Carmona, Tatoli sei halo transmisaun direta husi ne'ebé foti output husi RTTL EP, hodi fó sai ba ita-boot sira kona-ba serimónia toma pose ne'ebé Prezidente Repúblika maka sei fó pose ba Prezidente Tribunál Rekursu foun, Juís Afonso Carmona, ne'ebé sei hala'o iha Palásiu Prezidénsia, Bairru Pité, Dili. Maluk sira atu hatene kona-ba serimónia ka lala'ok serimónia pose ba Tribunál Rekursu foun ne'e, mai ita asiste hamutuk transmisaun direta husi Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Televizaun Timor-Leste, ami-nia fatin informa ba ita-boot sira hotu katak oras ne'e daudaun iha salaun Sina Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, bainaka importante sira daudaun ne'e hola ona fatin iha laran. Hanesan ita-boot sira bele akompaña oras ne'e daudaun. Maluk sira, hanesan baze husi observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e katak Vise-Primeiru-Ministru, Señór Francisco Kalbuadi Lay, daudaun ne'e iha ona fatin, no mós korpu diplomátikus, no mós órgaun soberanu sira, no bainaka importante sira ne'ebé daudaun ne'e hola ona fatin iha serimónia toma pose ne'ebé sei hala'o iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Maluk sira, hanesan tuir ajenda ne'ebé ami asesu katak tuir loloos serimónia toma pose ne'e hala'o oras tuku 4, maibé tanba kestaun balun tenke la'o hodi hein prosesu tuirmai. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak hanesan ohin ami informa ona ba ita-boot sira katak nomeasaun Prezidente Repúblika ne'e bazeia ba Dekretu Prezidente ho númeru 35/2025, ne'ebé publika iha Jornál Repúblika ohin, ka dia 29 Abríl, tinan 2025. Rekorda fali ba ita-boot sira katak Juís Afonso Carmona molok ne'e asume kargu nu'udar Juís Administradór Tribunál Primeira Instánsia Dili ba mandatu tinan haat, hahú tinan 2019 to'o tinan 2023. Daudaun ne'e, hanesan ita atu asiste, daudaun ne'e serimónia hahú ona, tanba ne'e ita hotu akompaña serimónia toma pose ba Prezidente Tribunál Rekursu. Pedimos para se sentarem. Excelências e ilustres convidados, o protocolo da Presidência da República vai dar o início à cerimónia de hoje, aos 29 dias do mês de abril do ano de 2025. Sua Excelência o Presidente da República vai empossar o Excelentíssimo Doutor Afonso Carmona para o cargo do Presidente do Tribunal do Recurso. Excelências e ilustres convidados, vai-se proceder à leitura do decreto do Presidente da República sobre a nomeação do Excelentíssimo Doutor Afonso Carmona. Decreto do Presidente da República número 35/2025. Nomeação do Excelentíssimo Senhor Doutor Afonso Carmona para o cargo de Presidente do Tribunal de Recurso. A Constituição da República Democrática de Timor-Leste, nos termos da alínea J do artigo 86, conjugado com o número 3 do artigo 124, atribui ao Presidente da República a competência para nomear entre os seus juízes o Presidente do Supremo Tribunal de Justiça. Estabelece ainda a Constituição da República Democrática de Timor-Leste, nos termos do número 2 do artigo 164, que o Tribunal de Recurso, enquanto instância máxima da organização judiciária, existe em Timor-Leste, exerce as competências do Supremo Tribunal de Justiça até a sua instalação e entrada em funcionamento. Assim, o Presidente da República, em conformidade com o artigo 86, alínea J, o artigo 124, número 3, e o artigo 164, número 2 da Constituição da República, e nos termos da legislação em vigor, decreta. É nomeado como Presidente do Tribunal de Recurso o senhor doutor Afonso Carmona. O presente decreto produz efeito a partir da sua publicação. Publica-se o Presidente da República, José Ramos Horta, assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, em Dili, no dia 29 de abril de 2025. Em seguida, convidamos Sua Excelência o doutor Afonso Carmona para tomar o seu lugar. Juramento de posse pelo Excelentíssimo doutor Afonso Carmona para o cargo do Presidente do Tribunal de Recurso perante Sua Excelência o Presidente da República. Pedimos a todos para se levantarem. Eu, Afonso Carmona, juro por Deus, pelo povo e por minha honra cumprir com lealdade as funções em que sou investido, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis e exercer fielmente as funções de Presidente do Tribunal de Recurso com a máxima isenção, dedicação, profissionalismo, responsabilidade, salvaguardando os superiores interesses da nação e os direitos do cidadão. Assinatura do termo de posse pelo empossado e Sua Excelência o Presidente da República. Pedimos para se retomarem. Pedimos para se sentarem. Convidamos para a foto oficial dos órgãos do Estado e a família. Convidamos Sua Excelência o Presidente da República. Convidamos Sua Excelência o Presidente do Parlamento Nacional. Convidamos Sua Excelência o Vice-Primeiro-Ministro. Convidamos Sua Excelência o Presidente do Tribunal de Recurso. Foto oficial. Convidamos o chefe Casa Civil. Convidamos a família. Muito obrigado e pedimos retomar os seus lugares. Segue-se o discurso de Sua Excelência, o Presidente do Tribunal do Recurso. Excelentíssimo Senhor Presidente da República, Excelentíssimo Vice-Primeiro-Ministro, primeiro e segundo, Excelentíssima Presidente do Parlamento Nacional, Excelentíssimo Procurador-Jerál da República no membru Konsellu sira, Excelentíssimo diplomátiku no embaixada sira ne'ebé marka prezensa. Excelentíssimo Defensór Públiku Jerál no nia membru Konsellu sira, kolegas juís sira, mestradu do Ministériu Públiku, defensór públiku sira no advogadu sira, konvidadu sira ne'ebé marka prezensa ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komandante F-FDTL, maka ha'u respeitu. Boa tarde, no saudasaun ba ita hotu-hotu. Primeiru, ha'u hakarak fó glória no agradese ba Maromak tomak, tanba nia grasa hodi ohin ita hetan oportunidade atu hamutuk iha serimónia importante ne'e ho saúde no motivasaun forte. Ha'u hakarak fó obrigadu boot ba no hakru'uk ba ita-boot sira hotu ne'ebé fó konfiansa mai ha'u atu bele akredita ba ha'u atu simu responsabilidade boot hanesan Prezidente Tribunál Rekursu ba tempu oin. Ha'u simu responsabilidade ne'e ho korajen, umildade no determina atu fó kontribuisaun di'ak ba povu no nasaun Timor-Leste. Señoras no señores, maka ha'u respeitu. Ita hotu hatene katak iha istória Timor-Leste, bainhira seidauk instala Supremu Tribunál Justisa, Tribunál Rekursu maka funsiona ho nia papél fundamentál iha seguransa husi Supremu Lei, garante justisa no defende direitus sira ba ema hotu. Tribunál Rekursu hanesan órgaun soberanu nian iha podér judisiáriu presiza hetan apoiu husi órgaun soberanu sira seluk no konfiansa públiku ho prinsípiu independénsia, integridade no efisiénsia. Ha'u komprende katak iha tempu oin, dezafiu sei aumenta liután. Mudansa sosiál, dezenvolvimentu teknolójiku modernu no realidade globál fó ita obrigasaun atu adapta ba tempu. Entaun, iha lideransa ha'u-nian, ha'u propoin, primeiru, aumenta kualidade desizaun sira, liuhosi fortalesimentu kapasidade profisionál juís sira-nian, aumenta númeru juís hodi prepara ba instalasaun Supremu Tribunál Justisa iha tempu badak no tribunál sira seluk. Aumenta kualidade servisu liuhosi fortalesimentu kapasitasaun profisionál ba ofisiál no justisa no funsionáriu sira iha tribunál. Moderniza sistema judisiáriu hodi uza telekomunikasaun informasaun. Fó servisu foun ba transparénsia ba povu. Hametin integridade ho fortalesimentu sistema monitorizasaun internu. Promove juís sira-nia klase, ofisiál justisa sira-nia funsionamentu, ofisiál justisa sira no funsionáriu sira tuir sira-nia funsaun no promove hodi hetan kondekorasaun ba juís sira ne'ebé servisu kleur ona. Aumenta asesu justisa hodi fó prioridade ba grupu vulneravel. Ha'u akredita katak justisa ne'e hatutan integridade no profisionalizmu maka baze prinsipál atu foti tribunál no nivel ne'ebé maka dignu hodi fó modelu ba povu. Iha oportunidade ne'e ha'u mós hakarak fó respeitu boot ba Prezidente Tribunál Rekursu antes. Tanba nia lideransa no inovasaun sira ne'ebé hadi'a sistema justisa ida-ne'e. Ita sei kontinua ho respeitu no determina lori vizaun di'ak ba tempu oin. Obrigadu mós ba ha'u-nia família ne'ebé fó sustentu no motivasaun ba ha'u iha tempu susar no tempu lakon esperansa. Ba povu Timor-Leste nian, ha'u husu konta no apoiante ba traballu ne'e, hodi bele fó servisu di'ak no fó kontente ba ema hotu. Justisa ne'e la para, transparente no ba ema hotu maka objetivu ha'u-nian. Ha'u hakarak remata ho bolu ba ita hotu atu hametin tribunál nia dignidade, hodi unidade, seriedade no ksolok ba servisu, ita sei bele hadi'a sistema judisiáriu ida ne'ebé fó orgullu ba timoroan tomak. Deus Maromak fó bensaun ba ita hotu, hodi kontinua servisu ba justisa no ba povu Timor-Leste. Obrigadu barak. Viva Tribunál, viva Timor-Leste. 29 de abril de 2025, Afonso Carmona, Prezidente Tribunál Rekursu foun. Excelências e distintos convidados, pedimos a todos para se levantarem. Segue-se o discurso de Sua Excelência, o Presidente da República. Por favor. Sua Excelência, Senhora Presidente do Parlamento Nacional, Sua Excelência, Senhor Vice-Primeiro-Ministro, Vice-Primeiros-Ministros, Suas Excelências, Senhor Presidente do Tribunal de Recurso cessante, Sua Excelência, Senhor Presidente do Tribunal de Recurso designado, empossado, ilustres membros do Parlamento Nacional, distintos membros do Governo, excelentíssimos senhores Chefe de Estado-Maior-General das FALINTIL, Força Armada Timor-Leste, Comandante-Geral da PNTL, digníssimo Procurador-Geral da República, Señór Provedor de Direitos Humanos da Justiça, distintos membros do corpo diplomático, agências de cooperação internacionais, confissões religiosas, organização civil e todos os membros do setor judiciário neste país, excelências, distintos convidados. Hoje reunimo-nos para assinalar mais um marco significativo na história da nossa nação, a nomeação do novo presidente do Tribunal de Recurso de Timor-Leste. Esta nomeação representa o nosso empenho inabalável no fortalecimento do Estado de Direito, uma pedra angular da nossa jovem democracia. O Tribunal de Recurso ocupa uma posição única e vital no nosso contexto constitucional. Como o nosso mais alto órgão judicial, até o estabelecimento do Supremo Tribunal de Justiça, serve como guardião fiel da nossa Constituição, assegurando que as leis do nosso país sejam interpretadas de forma justa e aplicadas igualmente a todos os cidadãos. O Tribunal de Recurso proporciona controlos e equilíbrios essenciais no âmbito da nossa democracia, protegendo os direitos e as liberdades que o nosso povo lutou tão arduamente para garantir, sempre atento aos interesses do Estado. Neste contexto, aproveito a oportunidade para manifestar o meu profundo desejo de, antes do final do meu mandato, não assumo daqui que não me vou recandidatar, ver concluída a instalação do Supremo Tribunal de Justiça de Timor-Leste. Ao refletirmos sobre a história do Tribunal de Recurso, temos de reconhecer o percurso notável que empreendeu desde a nossa independência. Emergindo do difícil período pós-conflito, evoluiu da sua dependência inicial do apoio internacional para se tornar um pilar cada vez mais autossuficiente do nosso sistema judicial. Esta evolução tem sido guiada por líderes dedicados, cujas contribuições honramos hoje. O primeiro presidente do Tribunal de Recurso, doutor Cláudio de Jesus Ximenes, liderou de 2003 a 2014, estabelecendo as bases durante os anos iniciais. Seu sucessor, doutor Guilhermino da Silva, deu continuidade a este trabalho importante de 2014 a 2017. Reconhecemos também o valioso serviço prestado pela doutora Maria Natércia Gusmão Pereira, que assumiu o cargo de presidente interina durante várias transições cruciais, e, finalmente, pelo doutor Deolindo dos Santos, que tem liderado com distinção desde 2017. Estes líderes enfrentaram inúmeros desafios, desde recursos e infraestrutura limitados até a complexa tarefa de desenvolver uma jurisprudência exclusivamente timorense que honrasse tanto a nossa tradição de sistema civilista como o nosso património cultural. Trabalharam incansavelmente para garantir que a justiça permanecesse acessível a todos os nossos cidadãos, desde as comunidades costeiras até as aldeias das montanhas. Ao honrarmos o seu legado, devemos também reconhecer a importância constitucional do processo de nomeação. A nossa Constituição estabelece sabiamente que o Presidente da República nomeia, após consulta ao Governo, o presidente da instância judicial máxima de Timor-Leste, que, neste momento, e até a instalação do Supremo Tribunal de Justiça, é exercida pelo Tribunal de Recurso. Esta prática tem sido seguida de forma consistente desde a nossa independência, refletindo o cuidadoso equilíbrio de poderes no nosso sistema democrático e sublinhando a importância desta posição na nossa vida nacional. O Tribunal de Recurso não se limita a resolver litígios jurídicos. Ele molda o próprio caráter da nossa democracia. Através das suas decisões, reforça a confiança do público nas nossas instituições. Demonstra que ninguém está acima da lei e garante que os princípios consagrados na nossa Constituição sejam fielmente respeitados. Ao nosso Presidente do Tribunal de Recurso cessante, apresento a profunda gratidão da nação. Serviu com integridade, sabedoria e um empenho inabalável na justiça. Os precedentes jurídicos estabelecidos sob a sua liderança guiarão a nossa nação durante as gerações vindouras. O novo Presidente do Tribunal de Recurso assume este cargo num momento crítico do desenvolvimento da nossa nação. Os desafios que se lhe deparam são significativos. Continuar a reforçar a confiança do público no sistema jurídico, garantir o acesso atempado à justiça, manter a independência do tribunal, colaborando eficazmente com os outros ramos do governo, sem nunca fechar os olhos aos interesses do Estado. A sua nomeação implica uma grande responsabilidade. Ser-lhe-á pedido que resolva questões constitucionais complexas, que defenda o Estado de Direito, mesmo quando isso possa ser impopular, e que assegure que todos os cidadãos que compareçam perante o seu tribunal recebam um tratamento justo e igual ao abrigo da lei. Estou confiante de que abordará estas responsabilidades com a sabedoria, a coragem e o empenhamento que este alto cargo exige. Lembrem-se que as vossas decisões não só resolverão os casos que vos são apresentados, mas também moldarão a nossa cultura jurídica e reforçarão as nossas bases democráticas. Enquanto Presidente da República, comprometo-me a respeitar a independência do Poder Judiciário. Nomeio, mas não dirijo. Consulto, mas não mando. Essa separação respeitosa garante que as nossas instituições, embora distintas, trabalhem harmoniosamente para o nosso objetivo comum de uma sociedade justa e pacífica. A força da nossa democracia não assenta num único indivíduo, mas na resiliência e integridade das nossas instituições. A cerimónia de hoje reafirma o nosso compromisso coletivo de construir um Timor-Leste onde a justiça prevaleça, os direitos sejam protegidos e o Estado de Direito oriente o nosso desenvolvimento nacional. Ao olharmos para o futuro, que o Tribunal de Recurso continue a ser um farol de justiça para todos os timorenses. Que as suas decisões reflitam não só a letra das nossas leis, mas também o espírito de justiça e dignidade que nos define como nação. Que a sabedoria guie os nossos julgamentos, a coragem reforce a vossa determinação e a compaixão informe a vossa compreensão da justiça. Obrigado a todos pela vossa presença. Pedimos a todos para se levantarem. Excelências e distintos convidados, o protocolo da Presidência da República vai encerrar a cerimónia e convidamos a todos para o cocktail no recinto do Jardim Infantil Uma Dut. Muito obrigado e boa tarde. Maluk sira, hanesan ohin ita asiste diretamente serimónia toma pose ba Prezidente Tribunál Rekursu foun, Juís Afonso Carmona, iha nia diskursu hateten katak nia sei moderniza sistema judisiáriu iha Timor-Leste, aumenta númeru juís, hasa'e kapasitasaun ba juís, promove karreira juís no seluk tan. Maluk sira, aleinde ida-ne'e, Prezidente Repúblika mós husu ba Prezidente Tribunál Rekursu foun ka emposadu atu servisu ho transparénsia no independénsia hodi garante sistema judisiáriu iha Timor-Leste ne'ebé di'ak liután. Hanesan ohin Prezidente promete katak husi Prezidente Repúblika kontinua respeita desizaun Tribunál Rekursu nian, no sei la impoin ka iha desizaun, maibé Prezidente Repúblika nafatin respeita desizaun hotu ne'ebé Tribunál Rekursu iha. No Prezidente husu atu servisu di'ak liután hodi nune'e bele dezenvolve setór justisa iha Timor-Leste, nune'e povu bele asesu justisa ho di'ak. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.